Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. Thonghnih 23 tho ni 14 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Thantlang kahdohnak ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in voiriat tiang bomb a thlak. CNA pakhat le CDF pakhat an nunnak a liam. Kalay peng ah phone, internet le fiber line pawl an phih. Hi Sicaw peng palik sakhan tualchung hriamtlai phu hna nih luhhnawh in an kah. Ṭhichain peng khuate pakhat cu sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb a thlak. India ram ah tlanglawng lehnak a chuak. Minung pali nunnak a liam, 100 leng hliam an tuar timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Thantlang kahdohnak ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in voiriat tiang bomb a thlak. CNA pakhat le CDF pakhat an nunnak a liam. Chin ramkulh Thantlang khuapawng hna cu sac ralhrang nih 2023 October ni 10 ah khan raltuknak vanlawng in voiriat tiang bomb a thlak tiah theih a si. Raltuknak vanlawng pahnih in Thantlang khuapi um sianginn le sizung hna cu kahdohnak um lo nain bomb a thlak i nunnak liammi le hliamhma tuarmi kan um hraw lo tiah CDF Thantlang in ṭuanvo ngeitu pakhat nih The Hill Voice ah a chim. October ni 10 in Thantlang khuapi pawngkam hna ah tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna le sac ralhrang kar ah kahdohnak a chuak ṭhan tiah theih a si. Thantlang khuapi ah Chin National Army CNA pasalṭha pakhat le CDF pasalṭha pakhat an nunnak a liam i hliamhma tuarmi zong an um tiah theihchih a si. Kalay peng ah phone, internet le fiber line pawl an phih. Sagaing ramṭhen Kalay peng chung cu October ni 12 zan suimilam 7 le 15 tluk in Ooredoo phone line an phihpiak hna i zan suimilam 8 le 11 tluk in a dang phone line le Wi-Fi pawl zong an phihpiak dih hna tiah kan theih. October ni 13 zing in MPT phone line a ngah ṭhan nain Kalaymyo Tada-U in Kawmai sang tiang lawng MPT phone hman khawh a si tiah tualchung mi hna nih Zalen ah an chim. Kan ṭhumah le Takecing karlak ah fiber a rawk caah remh ṭhan ding in timhlamhnak an ngei cang i an khualtlawnnak cungah aa hngatchanmi thil a si caah caan a rau deuh kho tiah Kalay peng 9 Plus Fiber Internet nih October ni 12 ah khan a Facebook cahmai ah a ṭial. Yesacu peng palik sakhan tualchung hriamtlai phu hna nih luhhnawh in an kah. Magway ramṭhen Yesacu peng palik sakhan cu tualchung hriamtlai phu hna nih October ni 12 zan ah luhhnawh in an kah hna tiah kan theih. Kaphnih kar kahdohnak cu minute 15 tluk chung a rau i tualchung mipi hriamtlai phu hna nih a chung tiang luhhnawh ding in timhlamhnak an ngei nain hriamthil an i zat ti lo caah hnulei an tolh ṭhan tiah Tachileik News Agency nih a langhter. Cu kahdohnak ah sac ralhrang a thimi le hliam a pumi zong an um hna i mizaw phurhnak mawṭaw pawl in an luhhnawh hna. Mipi ralkap hna an chuah hnu ah ralhrang pawl nih hriamngan in an kah chih hna tiah a langhter chih. A luancia October ni 10 zong ah Mahka sakhan in a chuakmi sac ralhrang pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih lung 12 komh in bomb in an puahhnawh hna. Kahdohnak hna cu tualchung PDF le ṭangṭi phu hna fonh in kan si tiah an langhter chih. Ṭhichain peng khuate pakhat cu sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb a thlak. Sagaing ramṭhen Ṭhichain peng Pinsu khua cu sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb a thlak tiah tualchung mi hna nih khatit ah a chim. October ni 13 chun suimilam 12 le minute 15 tluk ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb a rak thlak hi a si i tualchung mipi nih khua chuahtak in an zaam hna tiah tualchung mi pakhat nih khatit ah a chim. Sac ralhrang nih atu bantuk in bomb a thlakmi ruangah thilri rawkmi, mipi nunnak liammi le hliamhma tuarmi kong ah thawngfiang theih khawh a si rih lo tiah an chim chap. Pingulung khua sac ralhrang DSA siangsangrun ah reng an kaitermi Lieutenant Colonel pakhat tal in officer paruk an zaam. Mandalay ramṭhen Pingulun peng um Defense Service Academy DSA siangsangrun ah reng an kaitermi saya sac ralhrang Lieutenant Colonel pakhat tal in officer paruk hna cu ralhrang chungtel sinak in an zaam tiah sac ralhrang thawngzamhnak nih a langhter. Sac ralhrang nih August ni 29 ah ralbawi Lieutenant Colonel reng an pekmi hi a si i a chungkhar hna cu Salinci peng ah khua a sami an si. Anmah ralhrang chungtel hna nih rallam an sial caah a nu le pa inn tiang in an rawk dih pinah an thilri pawl zong ralhrang lila nih an firpiak dih hna. Lieutenant Colonel pakhat le officer panga hna cu ralhrang chungtel sinak in an zaam tiah a langhter. Sac ralhrang Siangsangrun Defense Service Academy DSA in atu lawng a zaammi an si lo. Bawino pawl zong a zaammi an tam cang tiah Khatit nih a langhter. NCA minthutmi le hnatlaknak vialte hrawh dih a si cang tiah CNF, ABSDF le KNU nih thawng an thanh. Sac ralhrang nih Myanmar rammi cungah ngol loin thahnawnnak an tuah caah rampi remdaihnak caah hnatlaknak minthutmi le biakamnak vialte cu an rawk dih cang tiah All Burma Student Democratic Front ABSDF, Karen National Union KNU le Chin National Front CNF nih October ni 12 ah phungning tein thanhca an chuah. Sac ralhrang nih nawlngeihnak an lak ruangah NCA minthut a rawk pinah 2008 phunghrampi zong a rawk i NCA minthut le rianṭuannak vialte hna zong a rawk dih cang tiah an langhter. Cu pinah sac ralhrang nih Myanmar ram mipi hna cungah thahnawnnak atu le tu a tuah i UN upadi zong zul loin duhpaoh in thil an tuah. NCA minthut pehzulh in dirkamhnak in ceihmainak le a ra laimi 2024 thimnak tuah ṭhan aa timhmi zong hi anmah nawlngeihnak caan saupi hmunter an duh caah a si tiah an langhter chih. ABSDF, KNU le CNF nih ramkhel kong ah an hmuitinh an langhtermi cu sac ralhrang hi ramkhel ah i teltum ti lo ding le sac ralhrang hi sersiam ṭhan in mizapi nih thimmi cozah uknak tangah chiah ding, mizapi nih cohlan khawhmi federal democracy ah hrambunhmi phunghrampi serchuah ding, rambuai lio chungah namnehmi hna nih tlukruannak an hmuhnak ding, dothlennak chungah tlukruannak rian hi serchuah ding le rian an ṭuan khawhnak ding caah ramkip nih telpinak, IT lei bawmchannak, ramdangmi hna nih hlathlainak tuah le tangka in bawmhnak pek ding hna an si tiah thawng an thanhmi in kan theih. Mah pinah sac nih ramkhel kan hmuitinh an cohlan ko buin mipi hna cungah thahnawnnak an tuahmi an ngol hlei lo ahcun zei bantuk ceihmainak hmanh an tuah ding sullam a um lo tiah ABSDF, KNU le CNF nih an langhter chih. Ramdaihnak ser lio ah lungrualnak le hmailei Myanmar ram cozah a siter khotu phunghrampi thimnak upadi le atu dothlennak lio ah sac ralhrang cu nawlngeitu a si lonak zong an langhter. Ramkhel kong ah kan hmuitinh ni le kan dirhmun tlam a tlin hnu lawng ah Myanmar ram ah thimnak thar tuah khawh ṭhan a si lai tiah cathanh an chuahmi ah an langhter. Myitkyina peng ah mincimnak in motor khaltu pa nunnak a liam. Kachin ramkulh Myitkyina peng Yinnaw khua le Panse khua karlak lampi ah mincimnak in motor khaltu pakhat a nunnak a liam tiah kan theih. Mah motor lam cu October ni 12 zan suimilam 7 tuk ah mincimnak a chuak i motor a kal khawh ti lo caah a khaltu pa nih lam cu a va remh. Cu lio ah mincimnak a chuak i a nenh chih caah a nunnak a liam hi a si tiah Kachin News nih a langhter. Atu hi Myitkyina khuapi in nichuahlei hmunram hna cu cat loin ruahpi a sur lengmang caah mincimnak le lamtlang cimhnak hna an chuak tiah a langhter. India ram ah tlanglawng lehnak a chuak. minung pali nunnak a liam, 100 leng hliam an tuar. India ram chung Bihar ramkulh ah tlanglawng pakhat lehnak a chuak i khualtlawng minung pali an nunnak a liam pinah minung 100 leng nih hliamhma an tuar tiah theih a si. 2023 October ni 11 zing suimilam 7:40 tluk ah Anand Vihar Delhi tlanglawng dinhnak hmun in a chuak i zan suimilam 9:35 tluk ah khan Raghunatpur tlanglawng dinhnak pawng ah aa leh hi a si. Atu bantuk in vanchiatnak an tonmi ruangah minung pali an nunnak a liam i a dang pali zong hliamhma fak ngai an tuar pinah minung 90 leng nih hliamhma an tuar ve nain an nunnak caah thinphan awk an si lo. Nunnak liammi an chungkhar hna cu India tangka rupee in 10,000 cio bawmhnak an pek hna i hliamhma tuarmi hna cu minung pakhat ah rupee in 50,000 cio bawmhnak an pek hna tiah PROS Central Railway in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Zeiruang ah dah atu bantuk in tlanglawng lehnak a chuah timi cu theihfian a si rih lo. A luanciami June thla lio zong ah khan India ram chung Odisha ramkulh ah kum hra hnu ah ṭih a nung bikmi tlanglawng lehnak a chuak i minung 288 an nunnak a rak liam cang tiah a cunglei upa nih a chim chap. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.